Padre mío, al caer la noche, te suplico que vengas y reine en mi corazón con todo el poder de tu amor. Bendito seas, tú que reinas con poder infinito y sostienes a quienes te buscan. Derrama tu espíritu sobre mí, para que viva sin miedo, libre de las pasiones mundanas y del egoísmo que perturban mi vida. Oh Dios mío, te doy gracias por escuchar mi oración, por estar siempre atento a mi llamado. Te agradezco porque, aunque mi oración sea simple y pequeña, no la desprecias. Antes bien, vienes a mí, me sostienes y me escuchas. Concédeme, Señor, no mirar la vida con nostalgia por lo que no tengo, sino creer que con lo que tengo, puedo encontrar la verdadera felicidad. Que mi corazón se llene de gratitud por cada don recibido, grande o pequeño. Señor, dame tu luz, para que sepa ordenar mis prioridades y discernir lo verdaderamente importante de lo efímero. Aquí estoy, alabando tu santo nombre, deseando amar cada día más tu palabra. Ayúdame a comprender tus enseñanzas, a vivir según tus mandamientos y a ser reflejo de tu amor en el mundo. Oh, que mi vida sea un testimonio vivo de tu grandeza. Te bendigo esta noche, con la certeza de que nunca abandonas tu obra, sino que estás a mi lado cada día, sosteniéndome para que no desfallezca ante las dificultades. Gracias, Padre, porque hoy me has mostrado de nuevo tu amor, tu cuidado, y me has colmado de bendiciones. Te doy gracias por los momentos de alegría, y también por las pruebas que me hacen crecer y fortalecer mi fe. Que tu gracia me acompañe siempre, Padre mío. Esta noche te lo entrego todo. Me pongo por completo en tus manos, porque sé que no hay lugar más seguro que tus brazos amorosos. Te agradezco por hacerme sentir la inmensa felicidad de saberme amado por ti. Gracias por darme la capacidad de reconocer la hora de tu salvación en mi vida. Ayúdame a ver tu mano en cada pequeño detalle, a percibir tu presencia en cada instante. Que tu amor me envuelva y me proteja, Padre amado, a ti sea toda la gloria, porque solo tú puedes hacer maravillas por aquellos a quienes amas. Concédeme despertar con un corazón nuevo, dispuesto a seguir tus caminos y a ser mejor cada día. Que mis pasos se dirijan siempre hacia ti. Que tu voluntad sea mi guía. Te agradezco por ayudarme a escuchar tu voz, a través de las cosas sencillas de la vida. Tu palabra ilumina, sostiene y guía todas mis acciones, para que siempre haga tu voluntad. Ayúdame a permanecer firme en la fe, a no desviarme del camino que has trazado, y a ser un testimonio vivo de tu amor. Oh Padre, concédeme la fuerza para seguir tus pasos. Señor, guíame, ilumíname y enséñame en tu palabra, para que avance hacia la verdadera felicidad que eres tú. Dame la paz para que las emociones no me lleven al error. Ayúdame a seguirte siempre y a amarte con todo mi ser. Hazme sentir que puedo superar cualquier dificultad con tu ayuda. Dame la sabiduría para actuar de la mejor manera según tu voluntad. Señor, te pido que esta noche derrames tu luz salvadora sobre mi familia, para que descanse en tu paz. Que mi sueño esté lleno de serenidad y mi alma sea renovada por tu presencia. Confío plenamente en ti y en tu infinita bondad. Gracias por cuidar de mi sueño, para que mañana pueda seguir alabando y bendiciendo tu santo nombre. Amén. Si este mensaje te ha conmovido, por favor, compártelo. Dale me gusta y suscríbete para recibir más reflexiones de fe. Deja tu comentario y comparte tus experiencias. Warning.